Ninikit. Suscríbete. Ballena bebé, ¿por qué estás llorando? ¡Oh, no! ¡Perdiste a tu mamá! Muy bien, te prometo que la encontraré. Escuchemos al bebé y dibujemos un retrato de su mamá. Dibujemos a mamá ballena. La ballena mamá es azul. ¿Dónde está el azul? Morado, índigo, azul, verde, amarillo, naranja, rojo. ¡Azul! ¡Lo encontré! ¡Perfecto! ¿Qué horquilla llevaba la ballena mamá? Mamá ballena llevaba un lazo azul. Busquemos las gafas de mamá. ¡Ah! La mamá ballena usaba gafas de corazón. ¡Listo! El retrato de mamá ballena está completo. Con este retrato, busquemos juntos a la ballena mamá. ¡Encontré una ballena! Hoy te presento a la ballena azul. Es el animal más grande de la historia. Es más del doble de grande que un tiranosaurio rex. Pese a su gran tamaño, come krill muy pequeño. Buscan este camarón por los océanos de todo el mundo. Su esperanza de vida media supera los 80 años y puede llegar a vivir más de 100. ¿No es increíble? La ballena azul es un animal marino fascinante. Gracias por ayudarme a encontrar a la ballena mamá. ¡Hasta la próxima!